pico de pato, cola de castor y patas de nutria, y aún así es real. El ornitorrinco es uno de los pocos mamíferos que ponen huevos. Utiliza sensores eléctricos en su pico para detectar presas bajo el agua. Pasa gran parte del tiempo nadando en ríos y arroyos donde se mueve con gran habilidad. A pesar de su apariencia curiosa, está perfectamente adaptado a su entorno. Extraño, único y fascinante. El ornitorrinco demuestra que la naturaleza no sigue reglas.